Esto es De Noche en la Fogata. Presentamos La Perseguida, escrito por Galaxy Grandiu. Relato narrado por Juliana Beltrán Sastre, directora de Experimental Teatro. La Perseguida. Las calles empedradas castañaban bajo sus pies, los tacones haciendo clic con sus pasos. Como una sinfonía, pensó ella. La luz de la luna iluminaba los caminos con un resplandor pálido, y el ocasional charco en la calle reflejaba el gran orbe lunar que pocos se molestaban en mirar. Era una noche iluminada, y aún así algunas cosas se aferraban a las sombras, bajo los sordos semitonos de la oscuridad. Dobló la esquina para encontrarse con que la animada taberna que frecuentaba en sus días más jóvenes estaba repleta. Las puertas emitían luz cálida y las risas agradables, aún más cálidas, flotaban en la brisa. Sonrió mientras descendía los escalones hacia su refugio subterráneo, donde solía sentirse ardiente y segura. Poco había cambiado, desde la decoración y el personal hasta los saludos de bienvenida que la recibieron en el instante en que entró. Los devolvió de la misma manera, abrazada física y emocionalmente. Se sentó en la barra con sus viejos y queridos amigos. Estaban felices de verla bien y de vuelta en la ciudad. Estaban aún más felices cuando se enteraron de que estaba de vuelta para quedarse. Todos pasaron por los movimientos habituales, preguntando por qué había vuelto, en qué andaba ahora y qué estaba haciendo. La noche avanzó en tranquilas festividades. Compañeros compartiendo el regocijo de una reunión mientras fluían las bebidas y las risas. Bailaron. Sonrió más en estos momentos de lo que había sonrido en mucho tiempo. Era una de las mejores noches. Estaba feliz. Eran solo las 11:30 cuando terminó. Y se despidió de sus compañeros, quienes le imploraban por una bebida más que la única sola bebida que había cargado en sus manos toda la noche. Declinó cortésmente. Estaba lista para su cama y quería el aire fresco de la noche para sí misma. Deseaba sentirse más fuerte que sus preocupaciones y sus miedos. Y ya que esta noche se sentía más segura de lo que había sentido en mucho tiempo, decidió demostrar que sus esperanzas eran ciertas. Al caminar, su paseo por esos viejos lugares traía belleza nostálgica a sus sentidos. El aire era fresco y fragante de sal marina. Mirando a lo lejos el muelle del acantilado, las olas del océano se arremolinaban en espuma blanca pálida que estallaba sobre sus rocas.
El blanco adobe de los edificios de abajo brillaba en la noche con la luz de la luna. Pensó que era el momento perfecto para tomar una foto y sacó su teléfono. Y fue entonces cuando lo vio a él. Vestía ropas oscuras, casi invisible en el reflejo negro de la pantalla de su teléfono. Pero la luna lo delató, ya que incluso su ropa tenía un tenue destello. Quedó congelado durante lo que pareció un siglo, el corazón palpitando en su pecho y sin que pareciera entrarle aire. Sabía que era él. Sabía hasta los huesos y el alma que era él. Quería llorar, gritar y correr, pero se congeló y miró y esperó. Le agarró ese malestar temeroso mientras aceptaba que él la había encontrado y que esto no era una pesadilla retorcida. Su esperanza comenzó a desvanecerse. No, de repente ella tuvo la fuerza. Tal vez vino de sus recuerdos de seguridad momentos antes, o de su nueva libertad e independencia, o producto del pasar del tiempo. Por cualquiera que fuera la razón, se encontró a sí misma comenzando a actuar. Desbloqueó su teléfono, tomó otra foto del campo, forzando una sonrisa en su rostro. Contempló a su alrededor por un momento para ocultar sus pensamientos sobre qué hacer. Su primer instinto fue regresar al bar, pero él ya estaba detrás de ella en el camino de vuelta. Podría gritar, pero dudaba que alguien vendría a ayudarla con la rapidez suficiente. Podría correr, quitarse los tacones y simplemente poner todo a volar colina abajo. No todavía, pensó. Eso vendría después. Así que con gran vacilación comenzó a caminar de regreso a casa. Ahora, hiperatenta, podía sentirlo siguiéndola. Su sombra se confundía con la sombra de los edificios y las calles. Los pasos de él no hacían ruido, pero podía sentir la vibración sobre el empedrado. Sus tacones ya no eran una sinfonía, más bien una campana de iglesia repicando cada vez más cerca del final. Su respiración, por mucho que intentaba controlarla, se elevaba. La sangre le latía en los oídos. Cada paso una pesadilla mientras buscaba con los ojos desesperadamente un refugio. Apuntaban alrededor del escenario oscuro, buscando un lugar seguro hacia el que pudiera lanzarse, y sin embargo no encontró ninguno. Estaba ya a minutos de su casa cuando el ritmo de los pasos de él cambió. Podía sentir sus manos abriéndose y cerrándose, sus músculos palpitando y su paso sigiloso aumentando. No podía decir cómo, pero lo sabía, así como supo que era él cuando vio su figura tensa en las sombras por primera vez. Así como supo que era ahora, sí, el momento de correr. Los tacones fuera en un instante. El primero repicó al caer en el borde de la calle. Y el segundo fue pateado hacia la sombra con la esperanza de golpearlo. Dentro de un microcosmos de su mente quería agarrar los tacones sabiendo que eran su par favorito. Así se rió de lo ridículo que era ese pensamiento. Ahora estaba corriendo por su vida. Su respiración aún más agitada, la sangre, un profundo tambor resonante, obligó a sus piernas a moverse, incluso cuando ya estaban cansadas, incluso cuando quería rendirse. Las lágrimas ya corrían por su rostro, su respiración era casi un sollozo y sus ojos casi se le salen cuando miró hacia atrás y vio que él se estaba acercando. Él era muy rápido. Su única ventaja era que ella conocía el camino por delante. Se metió entre los callejones, doblando las esquinas que conocía de memoria desde que era niña. Comenzó a gritar a la noche antes de preocuparse de perder el aire.
Nadie parecía responder a sus gritos, aparte de sus pisadas resonantes detrás de ella. Su miedo intentaba hacerla fallar. Quería que dejara de correr, diciéndole que siguiera gritando y drenarla más de su preciado aire. Ella se negó. Por algún milagro había llegado al antejardín. Era el lugar que siempre asociaba con llegar a su apartamento. Los manzanos que su vecino cultivaba llenaban a ambos lados del camino, hasta las escaleras de piedra que la llevaban a la casa. Allí tenía su nueva vida, su nueva casa. Su familia se había ido, sus amigos estaban en el bar y su pasado ahora la perseguía. Ese apartamento era su espacio seguro, ahora más que nunca. Sus pies golpearon el camino de tierra con sordos golpes, arrastrándose desesperadamente sobre un nuevo terreno. Las pisadas de él estaban a instantes, podía sentir todo su cuerpo detrás de ella, listo para abalanzarse y ganándole terreno muy rápidamente. Llegó a las escaleras, subiéndolas a saltos y brincos mientras sentía su último empujón detrás de ella. Llegó al escalón superior antes de que él la atrapara. La agarró del cabello y ella gritó de inmediato. Gritó y gritó. Mientras su cabeza era sacudida hacia atrás y él la agarró por la cintura con el otro brazo. La empujó contra la barandilla mientras ella se retorcía, tratando de ganar palanca sobre ella para poder arrastrarla consigo. Ella se negó con todos los movimientos posibles, luchando cada centímetro y cada paso. Él no estaba acostumbrado a eso, habiéndola visto por última vez golpeada e hinchada. Nunca la había visto luchar de vuelta. Soltó su cabello para poder levantarla y arrastrarla escaleras abajo. Ella no perdió la oportunidad, girando en sus brazos para quedar frente a él. Él no tenía esa barba en ese entonces, pero aún así sabía que era él. Conocía esos ojos y lo poco que contenían. Nada más que ira e indignidad. Tuvo el impulso de arrancárselos y así que metió los dedos en ellos. Ahora era su turno de gritar. Cada vez que él apartaba sus manos, ella arañaba, luchaba, gritaba, hurgaba y hacía todo lo posible para que la soltara. Él la mantenía sujeta firme hasta que finalmente ella hundió los dientes en su cara y le arrancó un trozo de piel. Él gritó cuando la soltó, tambaleándose, sosteniendo su cara sangrante y sus ojos indignos y llenos de ira. Y entonces él perdió el equilibrio. Se estrelló escaleras abajo, cayendo hacia atrás y parecía golpear cada escalón en su camino abajo. Cada golpe era feo, era cacofonía fuera de orden que no hacía eco pero abarcaba el compás del aire nocturno. Estaba rota, el pecho resilbando lentamente para arriba y para abajo mientras el resto de él no respondía. Comenzó a emitir un horrendo sonido de asfixia que sonaba más como un sollozo estrangulado que una respiración. Luego quedó en silencio. No se movió más. Hubo un silencio brutal y total. Durante un tiempo, ella simplemente se quedó en la parte superior de las escaleras mirándolo. Se palpó la cara y el cuerpo para hacer el registro rutinario de los moretones y dolores a los que estuvo acostumbrada. Entonces se dio cuenta de que estaba en él y una nueva sensación la alcanzó mientras vomitaba sobre la barandilla. Realmente ya no quedaba nada y se hundió en el escalón superior. Todo había terminado. Todo procesando a la vez y nada se estaba quedando. Miró sus uñas y dedos recubiertos de sangre y se sintió enferma. Miró la forma de él abajo allá en las escaleras y ardió de odio.
Vio su reflejo en la pantalla del teléfono, el cabello hecho un caos y la sangre en sus labios, y simplemente se sintió cansada. Luego permaneció allí, sentada, existiendo, en medio de todas las secuelas de fatiga y de trauma. Notó la brisa y nuevamente miró al cielo nocturno. Realmente pensó que la luna era tan brillante, viendo cómo su frío azul se encontraba en el cálido naranja de la luz de ese balcón. A lo lejos se escuchaba de nuevo las olas rompiendo contra la orilla, con una especie de violencia pacífica. Levantó la cabeza hacia el camino escuchando que alguien se acercaba. Vio la sombra del bastón que llevaba su vecino y exhaló un suspiro de alivio. Era un hombre bueno y amable, no como el que yacía al pie de la escalera. Tal vez entendería. Se preguntó a quién llamar primero, ¿a la policía? ¿A sus amigos? Honestamente no estaba segura. Hubo algún tiempo en que lo hubiera llamado a él. Parecía ser siglos atrás. Los ojos del vecino se movían mientras procesaba la escena. El cadáver de un hombre retorcido como una marioneta y vestido como la noche. Ella, sentada en la parte superior de las escaleras toda agotada y entumecida. Sus ojos tenían una mirada que decía que no estaba allí. Antes de que el vecino lo supiera, la pregunta se le había escurrido de sus labios. ¿Todo bien, chica? Ella no pudo evitar reír de una pregunta tan ridícula. ¿Y tú? ¿Sabes qué pasos dar ante una situación de violencia de género? ¿Conoces los servicios de apoyo y atención disponibles en tu ciudad? ¿A dónde acudir? ¿A quién llamar? ¿Qué hacer? Infórmate. Si estás en riesgo, acude a los servicios especializados de orientación. Construye una red de apoyo. Pide ayuda. No tienes que enfrentar esto en soledad. Radio Retrógrados presenta Donde nada es lo que parece.